Nyob zoo ntuj kuv cov phooj ywg sawv daws na, hmo no kuv los kib qe rau nej saib yom. Kuv muab peb lub qe xwb tab sis kuv xav maj kib tau ntau ntau na, nej npaj tau saib os. Tam sim no kuv mam qhia nej tias kuv yuav kib qe li cas no na. Tam sim no ces kuv coj nej pais saib na, kuv rau ib qho ntsev yom, ho peb no ces kuv tsis rau rau qhov tias kuv tsis tshua nyiam noj peb nuav yom. Noj peb nuav ces nws kuj zoo tab sis kuj nyob ntawm tej tug nyiam. Tej txhia mas lawv kib lawv kuj nyiam muab dej os yom, tab sis mas kuv mas kuv ho tsis muab dej rau qhov tias nws kuj muab dej no ces yuav rau cov qe nws hais tias nws kib tsis tshua tau zoo nkauj los yog li cas yom, tab sis kuj nyob ntawm tej tug ne, tab sis xeem los ntawm kuv ces kuv tsis nyiam na. Ces tam sim no kuv twb txhoov tau cov kua txob nyob no hab, ntsim kawg li na. Cov no, tam sim no ces kuv coj nej mus saib hais tias kuv yuav cov qe no kuv tseem maj tsoo rau hauv no ces kuv tab tom muab tsoo tau rau no na. Tam sim no ces kuv tseem muab tsoo rau no, cov plhaub nyob no yom, muab tsoo tau cov plhaub no, cov kua txob no. Kuv tseem tab tom ces thaum yus tsoo tau ces tsuas muab do no yom, tab sis rau cov kua txob hauv no tso tso. Tam sim no ces kuv rau cov kua txob rau no tas na, ces kuv tseem tab tom muab do kom nws zoo yam li lawv tias kom nws cas no, kom nws sib tov kom tas no. Ces kuv mam li nqa coj pais kib na, kuv twb yuav npaj kib zig no yom. Tam sim no ces rau tau no na, kuv mam coj nej pais saib seb kuv yuav kib zoo li cas yom. Thaum rau tau no mas saib ntxim tias ntsim heev li na. Kua txob li kua txob thiab, qe thiab qe thiab, ntxim tias ntsim heev li. Tab sis kuv coj nej pais saib tias kuv kib zoo li cas yom. Ces kuv tseem yuav pais muab roj thiab muab lauj kaub, tab sis lauj kaub kuv twb ntxuav tau rau ntawd kuv twb yuav kib li no. Tam sim no ces kuv tseem tab tom muab roj hliv rau hauv na. Roj ces koj tsis tas yuav muab ntau ntau los yeej tau, koj muab li ib diav tab sis tsis yog cov diav loj yam no. Koj muab ntau ntau los kuj tau, ho tsis muab ntau ntau los kuj nyob ntawm koj nyiam. Tab sis kuv mas kuv ho nyiam yuav muab ntau ntau yom. Tam sim no ces nej tso kom txhob tso fais kub kub heev yom, tsam ib pliag ces nws ho kub kub heev thiab yom. Koj muab mas tso fais, koj tos kom cov roj kub kub heev ces koj mam li hliv cov qe rau ces nws thiaj li kib tau kom zoo nkauj yam koj lub siab nyiam yom. Tab sis yog koj ho tsis nyiam kom koj kib tau cov qe zoo nkauj ntawd, koj ho nyiam kib tsis ua ib daim ib daim li ntawd los koj kuj tsis tas tos roj kub kub heev los kuj tau na. Tam sim no ces kuv muab cov qe hliv rau na, ces kib thiaj tau zoo nkauj ib yam li kuv siab xav ntag. Tab sis tes nej lub siab puas nyiam no, kib tau li no, kib tau no ces yog koj nyiam kom ua daim li no ces koj tos kom ib pliag qhov no ib nyuag khov me ntsis yom, khov me ntsis ces koj mam li muab ntxeev. Tab sis koj kib li no mas koj yuav tsum muab lub lauj kaub tso kom dej qhuav qhuav na yom, ces thaum koj hliv cov roj los yog koj muab ces kib tau zoo no na, ces qhov no kuv muab kib tau ib nyuag siav me ntsis yom. Tab sis yog tias koj tsis tshua nyiam siav, koj nyiam kib kom nws ab si xwb no ces koj yuav tsum muab, tam sim no nws zoo no yom, ces koj yuav tsum muab daus hu. Thaum nws siav ces nws zoo no, kib tau zoo yam no ntxim qab tiag tiag li. Qab heev li na. Yog tias leej twg nyiam noj qe kib thiab no ces yuav tau kib thiab no yom, rau qhov tias qe los yeej qab qab thiab qe ces yog qhov peb niaj hnub niaj hnub noj tas li tas li na yom. Yog ntawd ces hmo no kuv coj nej los ntsib li no xwb na, lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo nej os, bye.